Nyong bang laporan, Pak. Ceritanya nyong wingi gawa motor, motor nyong ujuk-ujuk rusak, Pak. Terus motor nyong tak titipna di benerna karo wong sing ndase plontos kae. Sing palanya gundul separo. Kuro. Iya, memang sini lagi perlu. Perlu bendera apa aja yang dibawa? Mbak. Wes. Budak lu kayak RT gua juga lu. Maaf, maaf, Pak. Gua nggak apa-apa lu nggak lihat sih, nggak sengaja sih. Maaf, Pak RT. Ayo kerjain udah. Pasar pindah kemari, Dok? Hah? Pasar pindah kemari? Pasar nggak pindah kemari. Kebetulan nih, malum aja nih kan dekat rawa begini. Nah, saya seger-segerin lagi, basah-basah supaya seger, Pak. Nyiram di mana lo? Hah? Air dari mana nyiramnya? Ini sih air ledeng di bawah sono. Ah, ngambil situ kali lu nih. Enggak. Jorok lu dagang nih, itu kan nempang diberakin itu. Enggak, Pak. Ya, masa itunya disendok kagak bakalannya, Pak RT. Dia juga ngerti. Ini dagangan lu berapa tahun nih, lo? Lu jual apa kagak dagangan lu? Aduh. Hah? Maafin aja deh, maklum deh. Maaf, maaf lu asal gue tanya maaf. Ini dagangan lu berapa hari? Hah? Saya udah kehabisan modal. Ini seolah-olah lu nih nipu ini namanya sama orang ini. Ntar juga jadi seger lagi Pak RT ini. Soalnya saya kehabisan modal, mau buka saya induk, mau belanja duitnya nggak ada. Nah sekarang duitnya lu kemanain? Dagang setiap hari? Ini pada di kampung bengek itu pada ngutang melulu. Ah lu jangan suka nyalain warga gua dah. Orang kata, "Ro, ngambil dulu. Akhir dibayar enggak. Pisang berarti pisang atuh, berarti pisang atuh berarti. Hah? Pisang. Pak RT nanya pisang udah duit satu. Berarti ini segini berarti nih. Itu beliannya sih 700.000 dah. 1.000 berapa biji? Ya, itu. 1.000 ini 14 biji. Iya. Jadi tambah duit. Emang kita buat dagang we, beli aja kalau mau dimakan mah. 1.400 sebetulnya kalau ketengan mah. Sekali lagi gue sih nggak larang orang dagang usaha namanya. Cuman kalau dagang udah telat begini, udah layu begini, jangan suka dijual, ya? Iya, Pak. Bang. Ah, satu. Bang. Ini satu gua. Oh, satu aja? Satu aja. Pisang dikit amat, saya juga pengen kan, Pak. Satu aja. Lah jalan bareng, masa pisang belinya atu? Enggak lah. Bayar saya satu nih, Kak. Enggak. Ya, gila. Atu kan laparnya sama. Nah. Itu kasih potong tuh ya. Kasih aja, Pak. Kasih dah, kasih Pak. Kasih deh. Ya. Biarin dah. Tuh, kan isinya dia, kulitnya gua. Ini. Jangan bener-bener lo, biar ada kemajuan lo. Ya orang kata Pak RT bisa kasih modal saya nih. Bantuin berapa kayak gitu. Banyak yang ngutang Pak RT. Nanti datang ke rumah. Heeh, ke rumah. Rumah ya, leh. Tanya ke rumah Pak RT gitu, tanya. Rumah Pak RT. Ke rumah siapa? Rumah Pak RT. Rumah Mali. Lah ngapain? Lah nanya dia kan. Ya. Sekali lagi gue pesan ya. Ini jangan suka nipu orang, nggak bagus. Sekali perlu dagang untungnya gede tapi nggak halal duitnya, Ro. Ya? Kok Pak Hansip bisa marah-marah begitu? Loh, gua kan namanya ngenasehatin lo. Dagang cari untung boleh sebanyak-banyaknya. Tapi kalau udah dagang layu begini, udah busuk gini, jangan dijual. Ini pangkanya penyakit. Ngerti? Ini juga sebentar seger lagi nih. Seger dari mana ini kangkung timbang batangnya doang tuh daunnya udah layu. Seger mata lo. Ini yang buang jangan barangan. Nah, buang kalau kulit apa-apa. Masa jangan di sini dong. Kebersihan. Kebersihan, dijaga. Iya. Ya dong. Nah, hati-hati ya dagangnya. Lu makan ini. Pahit itu mah. Anak aja marah-marah sama saya. Tuh bilangin tuh di kampung Pengek tuh, kasih tahu. Jangan pada ngutang. Marah-marah mulu, katanya jelek lah, bikin racun nih. Ini juga kalau direbus enak. Campur bawang ditumisin. Macam-macam aja lagi. Helm jatuh. Ini datang lagi nih. Pak, mau belanja, Pak? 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 Mau belanja, Pak? Kangkung apa-apa? Pak? Ora. Mau kangkung? Nyong tujuannya maksudnya mau ke Kampung Bengek. Nyong tuh siapa? Gue. Heeh. Tapi ujuk-ujuk motornya mendadak mogok tadi dari sono. Di mana? Mogok. Mogok. Nyong ora ngerti carane bisa jalani, ora bisa betuli. Jadi maksudnya nyong yang ngubur waktu. Heeh. Tapi ada, Pak. Ada. Kalau mau dibetulin ada. Iya, maksudnya nyong betulin kan harus sempat. Heeh. Jadi nyong nitip besok nyong teka. Oh, tekak. Apaan maksudnya? Ngatain bapak? Ora datang lagi kemari. Oh, Ntar nyong ambil. nyong, nyong. Ya, nyong ntar kasih 200.000. Yang penting udah tahu beres ya. Iya, tapi begini, Nyong. Kalau si Nyong mau... Si Nyong kan, si Nyong. Kalau si Nyong mau betulin... Holik. Holik. Iya. Oh, si Nyong holik. Nyong tuh gue. Oh, gue. Nih, ngeluh, ngeluh, ngeluh. Ngeluh. Ya. Saya nggak ngeluh, Pak. Nggak bakal ngeluh, saya. Maksudnya situ. Siapa? Saya. Ah, iya. Kuro. Kuro tulung betulin. Ntar besok nyong dateng. Ya? Mau berwaktu mau ke Kampung Bengek. Mau ke Kampung Bengek? Iya. Jadi ini yang mau ditaruh di sini? Iya. Mau dibetulin? Tulin. Memang Om, ada nih volunteer Iya, yang hebat. Wah, di Kampung Bengek kagak ada duanya nih. Oh ya? Ada sini montir. Terus pokoknya nyong ngertinya beres bae ya. Hah? Ngertinya beres, ngertinya Ya, jalan. Beres sih, beres. Tapi kalau betulin gitu kan saya dari mana ada duit betulinnya? 200.000 nyong jikot dulu tuh masih ada di warung, orang lagi makan. Ketinggalan dompet. Nanti kalau nggak diambil gimana ini motor? Diambil nyong. Nanti saya betulin nih. Iya. Pokoknya kalau 200.000. 200.000. Iya, sebentar ya nyong ngambil dulu ke Beres Om. Kalau dibetulin sama langganan saya yang Iya. namanya Mat Neo. Waduh, itu udah montir kebeken. Wis terserah mau sama si Mat Meong, Mat Niung, terserah yang penting beres ya. Nyong ngambil duitnya dulu di warung ketinggalan dompetnya. Orang situ. Iya. Cepetan ya. Yuk. Ah, dapat rezeki. Bisa juga pakai modal. Aduh, betulin 200.000, kasih aja si Mamat 100. Kita buat modal besok. Lumayan. Aduh. Nih, Aduh, ya, tolong ya. ya, yang bener nih. 200.000 tuh. 200.000 ya? Iya. Aduh, terima kasih. Kuro kan? Kuro. Nyong holik ya. Catat aja nama Kuro. Iya, wis. Tukang sayur. Gampang lah. Ah, Ciri khasnya anak helm. ah, ah. Ya. Helm, ah. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om. Lumayan. Yang satu buat si Mamat. Yang satu lagi buat Kuro. Buat Ngacet kan. Salah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Waduh. Banyak ada yang bawain bendera. Kayak nyong bang laporan, Pak. Ceritanya nyong wingi gawa motor, motor nyong ujuk-ujuk rusak, Pak. Terus motor nyong tak titipna dibenerna karo wong sing ndase plontos kae. Sing palanya gundul, separo, kuro. Iya memang sini lagi perlu. Perlu bendera apa aja dibawa? Iya, motornya memang ada benderanya, Pak. Bagus ya. Jadi ini Bapak mau pindah kampung sini, desa sini. Ora, ora. Nyong ora pindah. Nyong nyari orang yang namanya Kuro. Duh, susah nemen ngomongnya. Oh, yang Iya, ngerti ya. Yang nyari yang monyong. Ada, ya. Emang kawan saudara. Nyong. Monyong.